Kogena nayio nigo eamate ya Rose Moraa oyio obete gakobwateranigwa nomobasukano bw'epaara ase chinsemo chi'amagonga bare nekio bakogokera eye magega y'okobwatokerwa obokonyi. Eamate eyio ere nobotaka obong'e gose okonyora gwanse kegima nigo yanyora gose nigo yabwatokerwa obokonyi obwo nomo-MCA bw'eward ya Township, Ekaunti ya Nyamira, ase erieta Duke Masira, oyio omogorera Moraa esimi, eyio asiretie chingaki chi'omobasukani oyio, egento kiamoirerete ere korera mono, naboigo koimokia amagombo korwa aase abange. Omosubati oyio gose nefamiri eyio nigo yanyora obokonyi gose nigo yabwatokerwa obokonyi bwe chindagera, naboigo amabati ayio barakonyeke konyara kobunda enyomba eyio bakonyara komenya Buna Polkapo kara agotomanya oroboti rokobwatia anene mono igoro y'omogano bw'efamilia yaye. Nomobosokano oyio okorekana tachi nsemo echiga chia Magunga, matuko amake aetire ase omosubati oyo gasireta Rose Moraa Okora anyarete koba gagusirie esimi yaye. Na chingaki omobosokano oyo igo orenge nigo arochekaine gakorera mono igoro y'esimi yaye na taichanereti enchera aumiete. Obogima bwane baba naroche bwasirire, Lakini Nyasae nanchete, naende nasabete igoro naende ekero nasogete. Korende magega y'okoirwa ase Nyagitari na gokonywa mono Abasamaria abaya, nigo omosubati oyo iga abete gakonyorekana, nigo akorwa ase enka entaka mono. Familia ninyemanyete buna bakorwa ase ekenyoro kiane na abanto bare inse mbari kwenyara bensi, na abana bonsi, abana mbarorere omwana narorere omoke. Ngoika iga ase ekenyoro eke gekemanyekanete buna Kiengoto, kona S ase esublocation ya Bunyaigubwa, ase tokoumerana amo nebicha enyene y'obogima bw'obotaka obotindi. Aiga nigo tokoumera omwana oyogenderete koba gagochecha chinduma naboigo nomwogo, echio chikororekana chitarakong'a buya ase keria ng'a nabarabwo bakuberie enchara, ko nigo baichanerete ase ng'ina are atarairana. Naye bakoyakwana inche tindayamanya, buna mwaorokire iga, nari nkoyamanya. Ni safari yarenge gokoma amo nomochi korwa ase orogongo oroiga rwa West Mugirango location ase erieta Livingstone Wabuka. Oyio otoerire ng'a ase amatuko amaiga nigo eamate yagenda koba gegweterwa emechando emenene ng'a goika ng'a mbabakonyete abana bande batato abwo bono babekire ase chisukuru gosomigwa. Mabuka nigo boigo aerire na goteba na eamate nigo yagenda koba egochandeka ase amatuko amatambe, egento koreng'ana amo naere gekoretwa amo nenchara. Ogosangia omonto kare enchara gagotwara obororo. Buna mwarorire omochie kende nkeiyo, buna morigereria enyomba aria ngoaka more ebicha na ebibuyu bioka bi'amache bire oo, nonya nkerogo nkeiyo, nonya kende nkeiyo, nonya ngetanda nkeiyo. Igo mbatagete obokonyi bwa korwa nyomba ime, gocha enyomba ere spacious, eyio abe nonya ne chikoni, enyomba etoke ende ake, ase abana baranyore abana bakorara, na abaibori ase bakorara. Naende onye ekonyarekana banyore nonya na akang'ombe barabe bagokama, erinde obogima bogenderere. Abana omwana buna oyo bono ore sukuru agotagetiete esukuru okoba tariete kende korwa igoro, nere abe supported, airwe agasukuru akaya, erinde ache gokonya abaibori baye. Na baria bande twairete chiorphanage nkagete ng'a barobwo Nyasaye nabete omuya, eserekari nkobakonya ere. Igo rende nabo ntagete goteba amatuko aetire, momura oyo nakarire ebi akarire lakini natigete, rero ndoche naro organized gotatiga atware obwoba naro ataka atume gochia moino atame, ase eng'encho aigwe na abanto abwo korwa maate abange, lakini ntwarenge banto. Nakio kerire Omosamaria omuya ase erieta Duke Masira, oyore omo MCA bwe ward ya Township okonyara koba gakobwatoka obokonyi bwaye gocha ase enkeja iga. Sabwatokire amabati goika emerongo ebere, esimi eye iga yagerete omosubati oyo igakorera nigo arire eira yokomogorera, naboigo ne chibando echio barache konyara koba bakoria. Goetania komonyegorera esimi eyio, naende nkomoa chibando emesebuni agochia kona kwebangera. Chief omosike oyo bono tari ng'a togochia komokonya naende amane koira ribaga eri gochia kona gokora egosori. So bono motebeti chief ogotebi ng'a bono omo assistant chief buna akwana bono korango okogoro ogokora okogoro kabisa bakorora ng'a omomura oyo otigire ebinto ebio erinde nonya nkobokonyi tokorwa eh, naintwe nari tokorora ng'a nko nkogitereka bore ake. Korende amabati naro amabati emerongo ebere. Togochia kona gochakera rende abanto aba naro ng'a nonya nenyomba mbabwati, mogende momabundere. Negetambokero eamate iga yagokeire, naboigo nabagambi korwa ase orogongo roiga. Ase bago igo bagende koba bakoboria eamate iga kobwata esibo eria koenekia nabarabwo nkomenya bare buna abande, na ase boigo bagende koba bagotambia okoboko okwe gochia ase abarai bande, na baria bare nomoyo bw'ogwancha gwesokia erio gokonya eamate eye iga gotenena goikeranu. Erio nabarabwo bamenye nomogoko. Buna nabeire omonto omoronge. Eyio nkoripotera egetasini kia obwanchete kia Getembe korwa iga ase chinsemo echi iga chikanyoro kemanyekanete buna Kiengoto, Kona S, ime y'ebunge yega ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.